Panas. Aku lagi lepas ni. Aku lagi lepas ni. Ada dak apa-apa? Setengah. Mas, dah, Mas. Mana ini? Oke. Hah? Lama dia, tahu. Mana? Di rumah. Garanti soccer. Yang mana? Belah sini. Ini kaki, kaki. Oh, iya. Ah, balik. Kalau udah ketemu, enak. Apa ya? Lepas itu. Sudah. Satu. Alhamdulillah. Jadi ya, setengah, eh? Apa? Setengah apa? Setengah kilo. Setengah kilo.